Pura video last tok sai thakibi, skip na koribi. Apni khan skip korile details tu bujibo na paribo. Tone skip na koribi, aro morom para last tok sai dibi koina request kori ase. Apni khan ke video te welcome kuri ase. Topic aro thumbnail sa nishina apni khan ke etu la opor te kotha kuribo. Background sound tu olop noisy ase, hoile bi apni khan etu apologize kuri dibi. To enika video to enika kom ja ase. PM, next PM tu as a India la moi koa ase, overall India la, Sir Rahul Gandhi. Kile mane tai main opposition leader ekta ase. All over saile bishi party ase na India te. Aam Aadmi Party, Sir Arvind Kejriwal, picture te sai ase apni khan. Etu piche te RJD party, aro alag alag kisim kisim party khan bi ase, AIMIM party ase, aro bishi party ase. To Congress party bi ekta ase, aro BJP, Bharatiya Janata Party bi ase. Hoile bi All India Alliance saile, India Bloc Alliance saise koile to Indian National Congress la member aro Honorable Sir Rahul Gandhi, tai as a ekta Chief Prime Minister la ekta capability to ase tai lote. Naga manu khan bi bishi koa ase. Etu karne tai la party ke support kurise. Kile mane Sir Supongmeren Jamir koa hisab te to ekta dangor effect ekta aha tu Sir Rahul Gandhi la yatra ekta aha tu etu karne ase. Bharat Jodo Yatra na, Bharat Jodo Nyay Yatra. Etu yatra kora tu, etu tour kora tu, etu campaign kora tu political campaign bi kobo pare apni khan. Aro unification kuribole, united kuribole, sob Naga manu ke hoile bi, Manipur te hoile bi, Assam te hoile bi, all Indian citizen ke unite kuribole etu ekta yatra thakise. To etu successfully conduct kurise. Etu karne kunba jaga te Congress khan tu bishi bhal para jitise de. Assam te 10 lakhs vote para ekta Congress la candidate jitise. Aro tai retire bi hoise. Tai la naam tu Rakibul Hussain koina ase, apni khan picture te bi sabo pare. Enika Manipur te aro alag alag state khan te Congress khan tu bishi margin para jitise. Huge ekta victory paise Congress khan. To etu nishina Naga manu khan bi bhabi ase ki next PM tu Sir Rahul Gandhi hobo neki, enika bhabi ase. Hoi, etu tu hosa bi ase bhaba la. Naga manu la thoughts aro thinking tu respect ase, tahan bhaba la tu. To etu tu eku tate eku disadvantage tu nai, advantage hi ase. Aro Nagaland change hobo, India change hole Nagaland bi development te ahibo. Kile mane center pora ki fund khan ahibo, center pora ki rules and regulation ahibo, ete state te bi implement kuribole ase. Moi kunba against koa kon nohoi, what Naga thinks, etu hi moi current affair la.